よろしくお願いしますね。一回僕も。Mercedes-Benz MUSIC FACTORY 皆さん大きな拍手と歓声でお迎えください。Ladies and gentlemen, please welcome Bastian Baker! Hey. Hello, everybody. Welcome. Yeah. Nice to Welcome. meet Thank you very much, you. man. Hello, everybody. Thank you very much for your warm welcome. Thanks. Yeah. どうですか皆さん。かっこいいでしょ。ありがとうございます。Thank you. イケメンでしょ。まあ、キマは可愛い。みんなかわいい。可愛い。かわいい。Have a seat, please. Thank you very much. ということで今日はですね、スイスからのゲストバスティアン・ベイカーさん、結構あれですね、革の男らしいファッションが好きなんですね。革ジャケットに革のブーツ。Well, the thing is, when I wake up in the morning, I just want it to be easy and uncomplicated. So I just always put the same stuff on, and that's boots, jeans, shirt, and a leather jacket. So I just don't want to think about it. So that's what I wear. これはね、もうイケメンにしかいない。起きたら着やすい服があったから、それを着てきただけだよと。最高。That's a cool man. かっこいい。かっこいい。自分で言っちゃう。ゲンは今、How old are you? 僕は23歳。ほら、ありがとうございます。日本語上手ですね。ありがとうございます。23歳です。10代の時はアイスホッケーのプロの選手だったんですよね。Yeah, yeah. Even if I don't look like, I used to play ice hockey. So it's an amazing sport. It's very popular in Switzerland. My dad used to play as a professional too, so it's a real family thing. 見た目ホッケー選手に見えないかもしれないけど、実はプロでやってて、お父さんもプロのアイスホッケー選手だったという。スイスでアイスホッケーのプロって言ったらやっぱ相当なメジャースポーツだから、そこから。Well, yeah, I mean, I played for 13 years, so obviously I had the time to train. But yeah, thank you for complimenting. I mean, it's an amazing sport, but I love music so much. 13年間本当にホッケーやってたんですけどね。でも音楽も大好きだったんで、音楽に転向したと。それ決めるときは迷わなかったですか？ It actually was a very easy transition because my last ice hockey season, I started having more and more festivals. I started having the opportunity to record my first album. So it's just that at the start of the new season, I didn't look for a new club because I was already traveling all over the place for music. And this is what I had always wished. And that's what I wanted over everything. So it was a very easy transition. And I had played 13 years ice hockey, so it was time to change on the thing I wanted to do for the rest of my life. いや実は迷わなくて、その最後のホッケーのシーズンの時にはもう自分のアルバムも出て、割とフェスティバルとかにいっぱい出て、音楽活動かなり順調に行き始めてたんでね、13年やったから、ちょっと新しい世界に行ってみようかなみたいな感じですんなりと決めました。もうシーズンオフもあるから並行してできていたという話ですけど、音楽をそもそもギターを手にしたきっかけっていうのは何だったんでしょうか？I started playing guitar because at age 7 I was in my room and I didn't know why, but I felt sad. And when my mom came in the room, she was like, "Why are you sad?" The only excuse I found was I wanted to play guitar. So that's basically why I started. Yeah. 7歳の時にギターを弾き始めて、なんかその気分がちょっと寂しい気分だった。でママが入ってきて、どうしたの？悲しそうじゃない？なんか口実として悲しい口実としてギターが弾けるとなんか似合うじゃないですか。はいはいはい、悲しいムードにね。ムードにね。それがきっかけかなって。いやー、それ実際ギターを練習し始めるのがもう7歳の時ってのは結構早いですよね。
Yeah, that's early, but that's later than 6. So 早いけど6歳よりはね遅いよね。まあそれはそうですけどね。so yeah, it just felt like I wanted to start this, and I've always been singing. I've always been writing. First of all in French because that's my mother tongue. So when I didn't know how to speak English, I used to write in French, and then since I was 15, I started writing in English, performing in English, and that's when it really started for me. そうまあその真面目な話、最初はギターを弾きながら曲も書いて、母国語はフランス語なんで、フランス語で書いて、で15歳くらいの頃からは今度は英語でも曲を書くようになってギターを弾きながら、はい、当時の憧れのミュージシャンというのは何だったんですか？ Well, there's bands I love. I never had like a hero, but there's bands I love. It's the band, I would say the first bands I would listen to were the bands my parents would listen to, like R.E.M., Led Zeppelin, Queen, and maybe nowadays I listen a bit more of Radiohead and some more acoustic things too, like Angus and Julia Stone, Chiz and Mraz, all those dudes. I think they're playing real cool music, and it's always music I listen is the music that is like also possible live. It's great live bands. I love great live bands. 最初はやっぱり両親が好きだったなんか R.E.M. とかレッド・ツェッペリンとかクイーンとか好きで聴いてて、で今はもう少し例えばレディオヘッドとかねアコースティックなものも好きなんでジェイソン・ムラーズなんかも好きだったりするんだけども、基本はライブバンドが好きかなと。ライブがいいバンド、アーティストが好き。なるほど。じゃあご自身としてもプレイするときにやっぱライブを一番大事にされてますか？ Yeah, well, obviously I love to perform because it always brings you to new cities, always brings you to new encounters. You meet new people all the time, and I love our audience. I think we have the nicest fans in the world, and so yeah, that's why I like it so much. I mean, studio is cool, but studio is also a lot of pressure and is being stuck for a while, and there's never two shows that are the same. It's always there's always something happening. There's always like technical problem that's gonna make you improvise something. There's always someone in the audience shouting someone at you that's gonna make you react, and you might change your plans. And that's what I love in live. You can be very spontaneous. やっぱりライブって行けばこういろんな新しい街に自分を連れてってくれるし、人との出会いもあるし、お客さんとのなんかこう関わり方みたいなものを考えたときに、その場でこうテクニカルなちょっと問題があって即興で変えなきゃいけなかったり、何かいい意味でヤジが飛べば、それに合わせて曲を変えたりとか、そういうすごいスポンテニアスなところが好きなんだよねと。2回同じライブはないっていうか、もちろんスタジオも楽しいんだけども、スタジオはちょっとやっぱりこう時間的な制約もあってこうプレッシャーを感じながらやったりするんで、その分やっぱライブは好きかなと。実際 I didn't realize I talked that much. I'm sorry. いっぱい喋りすぎちゃってごめんって言って。No problem. 実際にホッケー選手からミュージシャンになってライブを初めて見せた時のご家族、友達、周りの反応はどうでしたか？ Oh, my friends and family, you know, they're cool people. I have an amazing relationship with my family and friends, and so it's all about talks, and it's all about do what you love if you want. And so they like it. Plus, my sister gets free tickets for concert now, so everybody's really happy. Is that your older sister? My youngest sisters, I have two younger sisters. Yeah. Okay. いや、もう自分のね、本当に友達も家族も最高の友達と最高の家族なんで、一番本人が幸せにそうにやってるから嬉しいっていうふうに言ってくれる。で今妹とか自分のチケットコンサートタダで来れるって喜んでるよって言ってそれ何よりの兄貴からのプレゼントですよね。Yeah. No, I mean, I love to offer them stuff, so that's pretty cool. They're the cutest in the world. 可愛い妹なんでって言ってます。どうでしょう、仕事の合間リフレッシュに、妹さん連れてでもドライブに行ったりもありますか？ I love driving, and Switzerland is a cool place to drive. There's a few cool places in Europe to drive, and yeah, I don't drive that much because we're traveling all the time, but as soon as I have the opportunity to get a car and drive, I do it. I love that very much.
ツアーなんかで忙しいんでね、なかなか思うようには運転できないんだけれども、でも本当にドライブ大好きで、またスイスは美しい国なんでね、ドライブにはもう最適な国かなと。中でもスイスのおすすめドライブスポットありますか？ Well, first you should definitely all check Switzerland because it's for me the most amazing country in the world, with Japan of course. And I think the landscape is amazing, and the lakeside would be a perfect place to drive. This and the mountains. Driving the mountains is really beautiful, and in Switzerland we're known for this. Also, we have amazing mountains. Yeah. 本当スイスは日本と並んで自分は世界で一番美しい国だって思って大好きな国なんで、風景も光景も素晴らしいのはもちろんで、特にその湖畔、湖、湖畔のドライブおすすめかなと。山とか湖とかそんなのを見ながら運転する。気持ちよさそうですよね。Yeah, 最高。最高ということで、ドライブの最高な話も聞きましたけど、この後はもう一つの最高ライブをこの後バスティアン・ベイカーさんに見せてほしいと思います。そして僕グローバーともセッションしたいと思います。 Are we ready for play? Yeah, I am. Are you ready? Yeah. Amazing. Yeah! この後です。お楽しみに。Thank you so much. You people are lovely. Lovely. ありがとう。乾杯。乾杯。Yeah, perfect. I call you Groover, right? Groover. I say Grover. Grover. You call me. I come. Okay. No panic. You tell me when to start, or I'm ready, man. Okay, sure, cool. じゃあここからまた、さっきの番組で CM 明けの本番という形なので盛り上がっていきましょうね。よろしくお願いします。ちょっと待ってよ。俺もねこの後歌うからね、心の準備が必要なんですよ。よし。Mercedes-Benz MUSIC FACTORY on J-WAVE、 本日はスイス出身のシンガーソングライターバスティアン・ベイカーさんをゲストに迎えております。さあもう今バスティアンは You have guitar, acoustic guitar. I have an acoustic guitar. Shall I play something? Yeah? Yeah, please. Go. This song's called 79 Clinton Street. Let's go. Yeah, come on. Lower East Side, the midnight lights, a man is hanging, the love's not on his side. Tonight I won't buy his pills. I guess I spent too much on my big apple bill. A friend and I went out for dinner. I had Italian food and he had some sushi. We spiced the sauce on he precipice of lips. He's ready to go to the club I already miss. Ooh, come on. So if you take my hand, I'll be the king of the world. And if you take my hand, you'd be my lovely girl. If you take my hand, I'll be the king of the world. And if you take my hand, you take my hand. Ooh, ooh. Oh, you take my hand. Ooh, ooh, ooh.
He packed his weight in a yellow cab and we started flirting. She's sweet and sexy, my friend can take a charge. Let's see who'll be the first to snuggle in her arms. $11, I can afford this. I give a good tip, like I promised. Elevator, elevations to the highest floor. In a second we'll be knocking on the club's front door. I think back to my life and I beg, give me more, give me more, give me more. So if you take my hand, I'll be the king of the world. And if you take my hand, you'd be my lovely girl. If you take my hand, I'll be the king of the world. And if you take my hand, you take my hand, ooh, ooh, come on. You take my hand, ooh, ooh. Oh, you take my hand. Take my hand. You take my hand. You take my hand. So if you take my hand, I'll be the king of the world. And if you take my hand, you'd be my lovely girl. If you take my hand, I'll be the king of the world. And if you take my hand, well, you take my hand. ありがとうございます。Thank you very much. So, Grover, I think we should do something together. You ready? Sure! Sure. He's motivated. I like that. I like that. Okay, Please, round of applause for Grover. So what you think, do you know Wonderwall by Oasis? By Oasis, Yeah. we're gonna play the song. So, what point, どんなところがこの Oasis の Wonderwall 好きですか? What point do you like about this song? What do I? What points? Oh, what do I like about this song? I like the whole vibe. I think it's one of the songs I wish I had written because it's so amazing. Everybody knows it. And when I'm in the party and this song is played, I'm going crazy. So that's why I like it. Nice. Yeah. みんなが踊ってみんなクレイジーになっちゃうぐらいの曲自分も作りたいでこんな曲最高だと言ってます。じゃあそれを今日は So we try it together? Yeah, play together. Yeah. So that'd be. Oh, we should try to count in Japanese. So ichi, ni, san, 3、4 Oh, yeah. great. Yeah, something like that. じゃあ everybody should do it together, み okay? んなで日本語でカウントしてね、Oasis のワンダーボール。 Okay. So, are you ready? But loud, okay? Like full of power. 大 Okay? きい声でね。 So what is it? Ichi, ni, san, She. she. Okay. 1、2、3、4でもいいよ。Which do you like? She、4。 I like she better. She, okay. 1、2、3、4。 Okay. You ready? Okay. So, ichi, ni, san, she. Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now, you should have somehow realized what you gotta do. And I don't believe that anybody feels the way I do about you now, you know. Robert. Yes. That be the waters on the street and a fire and a honest out. I'm sure you've heard it all before, but you never really had a doubt. 'Cause I don't believe that anybody feels the way I do about you now. And all the roads we have to walk are winding, and all the lights that lead us there are blinding. And there are many things that I would like to say to you, but I don't know how. Because maybe you're
You're gonna be the one that saves me. And after all, you're my wonderwall. Today was gonna be the day, but they'll never throw it back to you. By now you should have somehow realized what you're not to do. And I don't believe that anybody feels the way I do about you now, you now, come on. And all the roads we have to walk are winding, and all the lights that lead me to stare are blinding. And there are many things that I would like to say to you, but I don't know how. Because maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my wonderwall. Hey, I said maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my wonderwall. I said maybe you're gonna be the one that saves me. You're gonna be the one that saves me. You're gonna be the one that saves me. Oh, you're gonna be the one that saves me. Oh, you're gonna be the one that saves me, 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 that saves me. Bastian Baker! Bravo! ありがとうございます。Thank you! Thank you! いやーEnjoy? 楽しかった？ありがとう。いやー楽しかった。Ah, that was fun, right? It was great fun. Are you sweating as much as I am? 汗かきまくり。同じぐらい汗かいてくれてるって。Like a waterfall, like. Yeah. Waterfall. Cool. ちょっとお客さんにも感想を聞いてみましょうか。Did you like it? どうだった？楽しかった？楽しかったですか？楽しかったです。楽しかった？もう黙ってうなずいちゃった。目がハートになっちゃって女の子たち。はい。いやバスティアン。そうそうそう。どうこうやってセッションやることって普段あります？ Well, I like doing that. I like to meet new people, as I said before. So I was really happy I could play in front of the audience, and I like to collaborate a lot. So I'm glad I could do this duet with you, Grover. And yeah, I do that a lot actually. Yeah. さっきも新しい街に行って人との出会いがあるのがツアーの良さっていうふうに言いましたけど、やっぱりすごくもともとこうやってコラボレーションみたいなのするの大好きなんでね、今日はグロワーとみんなの前でできて本当に良かった。よかった。Appreciate it. Thank you. Thank you. いや結構このやっぱりオアシスの「ワンダーウォール」っていう曲は、まあ、世界中でみんなが知ってる曲だから、こうやってセッションするには最高ですよね。With Oasis? オアシスとコラボしちゃうみたいな。Yeah, Oasis is, I mean, this song is whenever I'm playing a gig and I feel like the atmosphere could be a little bit more up-tempo and a little bit more party, I like stop everything I do and I play this song
So it's a song I really like to play. Yeah, it's full of energy. この曲は自分のライブをやってる時にちょっとお客さんのノリ今日悪いかなみたいに思った時にはセットリストを中断してこの曲をやっちゃう。そうすると一気に盛り上がるっていうそういう曲なんですよ。今日はもう合間でエアードラムも出てましたけどもね。Yeah, I love the drum part. I want to be a drummer because of that. あれが一番好きなパートだったりして。あそこが実は。Great. ね、ドラマになってもいいかもしれないぐらいですよね。Thank you. ありがとう。今日は今日は僕ら2人だとどっちがリアムでどっちがノエルだったかな。I was the drummer. 僕はドラマーだったんだよって。そうか、そこ気づかなかったです。バスティアン・ベイカーさんの日本でも今度デビューアルバムが、リリースになりました。Too Old to Die Young Japan Edition。この Too Old to Die Young、 死ぬにはもう若く死ぬには年を取りすぎたっていうタイトルですけど、これはどういう意味を込めたんですか？ The album title meaning, the album meaning is Too Old to Die Young. And I read this sentence on a wall in Germany in a club where I was playing. And it took me like an hour considering this sentence because it's not logical, obviously. And then I thought, yeah, too old to die young, like from the moment you're born, you're too old to die young. So that's what I wanted to express. And it's also a meaning of relationship I have with time. I don't consider time with someone's age or when he's born. I consider people with and through what they've lived, what have their travel been, and what have their experience been. So that's, I want to say, relax everybody. You're not old, you're not young, you're just living. ドイツのクラブに行った時に壁に書かれてて落書きで1時間ぐらいこの文章の前で考えちゃったと。で文法的には正しくないよねと。だって、若く死ぬには年を取り過ぎている。でもなんか考えてみると人間って生まれた時からそうなんですよね。そう言われてみればそうだから、時っていうことを考えた時に別に年齢じゃないなと、どれだけその人がこう生きたか、その経験してるかっていうそういうことなんだなっていうふうに自分はなんか解釈して、いい言葉だなと思ったんでタイトルにしました。なるほど。年齢じゃない、この生き方、生き様なんだというメッセージが入っているということです。このアルバム自体は2013年に UK とスイスでレコーディングされてですね、これ曲全部作詞作曲プロデュースバスティアン・ベイカーさんですけども、スムーズにいきましたか？Yeah, the recording was smooth with a lot of pressure, but it was okay. It was in the UK. We had a lot of fun, a lot of hard work. We recorded almost 2 songs a day, and I had the chance to work with amazing musicians that helped me produce it because as he said, I wrote it, arranged it, produced it. But yeah, we had fun. We had a ping pong table. すごくスムーズだったけどプレッシャーはいい意味で感じながらやってたよと。1日2曲ぐらいのペースで本当に作ってって、早いテンポですよ、素晴らしいミュージシャンが、いっぱい参加してくれてるので、でも基本は自分で本当にプロデュースもアレンジもやって楽しかった。ピンポン台があったんでねピンポンで遊びながらリフレッシュしながら、really good. これ今ミュージシャンの話出ました、バックバンドの演奏はですね、デュラン、マドンナ、スティングのサポートメンバーとしても知られるドラムス、ファーガス・ジェラルド、そしてザ・ポージーズのケン・ストリング・フェロー、ギター、キーボードですね、などなどさまざまなミュージシャンが集まってるわけですけども、一緒にやることで得るものはどんなものがありましたか？Yeah, you definitely do. And most of all, they're great human beings. They're just nice guys that have played with the most amazing bands and musicians in the world, but they're just down to earth and they just want to collaborate and they just want to make the best album they can with you. And that's what I appreciated very much, and that's why I thank them. 本当もちろんいっぱい学びました。人として本当に素晴らしい人たちばかりで、なんか有名なミュージシャンとかと一緒にやってるんだけれども、でもそんなことこう関係なくね、人間的に要するに自分のアルバムを作ってくれる上においてベストを尽くしてくれようって気持ちがすごくあったんで、ミュージシャンのみんなには心から感謝してます。ぜひそのアルバム
日本のファンにも聞いてほしいですよね。Yeah, well, I hope so. もうそれを願うしかないと。日本でツアーもライブも予定されてます。東京は11月19日水曜日、渋谷デュオミュージックエクスチェンジです。このライブは、日本でのライブはどんなものになりそうですか？ Well, well, I hope all of you guys, I'm going to see you again, first of all. Is there a few I'm going to see again? 今日ここに来てくださった皆さんの中でまた会える方はいらっしゃいますか？お、手上がってますね。ライブに来る方いらっしゃいます。Really good, really good. For the rest, you can still buy your ticket. It's okay. 残りの人も間違いなくチケットを買ってくださいね。本当だよ。And take your 30 best friends with you. で、あと30人ぐらいお友達連れてきてくれても構わないんで。And so otherwise, yeah, the shows we have are really spontaneous. I like to interact with the audience. I like to play a lot. So obviously we're going to play songs from this record that is out now in Japan, but also songs from the past and songs from the future. And yeah, that's it. We're just going to have, you have to imagine it as a really easygoing and relaxed night where we're just loving music and having fun all together. 何が起こるか分かんないようなライブになると思うので、基本的にみんなとオーディエンスと作っていくっていうライブが好きなので、今までのアルバムももちろんですけれども、これからのアルバムの曲もやっちゃうかもしれないし、基本的に音楽がそこにある、リラックスできる、そんなライブになると思います。皆さん見逃せない、その日しかないバスティアン・ベイカーさんのライブ、遊びに行ってほしいと思います。ライブ以外に日本で楽しみにしていることありますか？トイレはどこですか？トイレに行きたいということですね。You like a washlet? No, just kidding. No. 冗談です。It's okay. So yeah, it's one of the sentences I learned, and now everybody wants to bring me to the toilets all the time. すみません、日本語をね、せっかく覚えたんで、ちょっとついつい使ってしまって、はい。使うとこじゃなかったと思います、今のとこね。TPO を。No, I'm looking forward, of course, to come back in November and play. This is going to be a really good time of the year. I'm always really looking forward coming to Japan, and yeah, now we're going to have I'm staying 2 more days here in Tokyo, and there's a lot of work with the album, so we're going to still do the promo, and after we'll see. But honestly, I can't wait to be back and to rock those shows. 今回もね、プロモーションでこうやって来てて、あと2日ぐらい実は滞在して、仕事メインなんで今回はなかなかあんまりその遊べはできないんですけども、でもその11月のツアーが戻ってくることが分かってるので、それを楽しみに、もうとにかく早く戻ってきたいなと思ってます。皆さんもまたバスチャンさんに会いに戻ってくるよね。I think you can buy the album today, and I could sign it for you guys if you want. Wow. アルバム買ってくださった方には今日この場でサインいたしますって。ぜひとも。Yeah, so yeah, you can buy it here, and I will sign it. We'll take a picture together. That's gonna be fun. 写真とかも撮りますので、ツイッターとか載っけちゃってみたいな感じで。大丈夫でしょうか。じゃあ俺も撮ろう。Yeah, yeah. Well, our featuring is not on the album, unfortunately, but we have to record it someday. なんかね、いつか一緒にレコーディングでもしたいですよね。Yeah, man, promise. というわけで、皆さん、バスティアン・ベイカーさんのこれからの情報をどんどんキャッチアップしてください。番組のホームページにアップしておきます。メルセデス・ベンツミュージックファクトリー、本日はスイスからバスティアン・ベイカーお迎えしました。大きな拍手を Thank you very much. ありがとうございます。Take care. Oh, photo. So, take a photo with the audience. Yeah, sure. Yeah. Let's do it. 皆さん一緒に写真撮りましょありがとう。You should do it like leaning down. Lean down. This, right? ありがとう。Should we do Japanese style? Thank you very much. Bye bye. ということで今バーチャンさん言ってくれましたけど、本人が、CD の販売、写真とかね、サインとかしてくれるという
ことなので、あちらですね、今女性が手振ってるあちらで、I'll show you the way. CD があります。I'll show you the way. So you come here. 行っちゃったバスティアンさん。そう、バスティアンさんの行く方向。で、テーブルでバスティアンさんもいるし、皆さん途中でちょこちょこ見てくれてましたけど、メルセデスコネクテッドの、会員の手続きとかもできます。ちょっと説明させてくださいね。このメルセデスコネクテッド、という会員になるとですね、このメルセデスミーや六本木大阪にあるメルセデスベンツコネクションで使える特典がついている会員プログラムです。バスティアン・ベイカーさんのいるあちらのテーブルで、一緒に受け付けてます。会員登録無料です。あちら男性が手を挙げてくれてますね。無料ですので、ぜひぜひポイント貯めると素敵な景品とも交換できます。ぜひ一緒にチェックしてほしいと思います。そしてですね、この番組今日来れなかった人もいるので、ぜひ、SNS、Facebook とか Twitter で、感想とか楽しかったとかなんか、広めていただけると僕らとしてはとても嬉しいです。よろしくお願いします。そうですね、大丈夫ですかね。ということで皆さん本当にちょっと長い時間でしたけども、最後まで楽しかったかな？楽しかった？ありがとう。じゃあ帰りはぜひあっちのルートを取ってバスティアンさんとミート&グリートをして帰ってください。僕グローバーとはまた来週ラジオでお会いしましょう。ありがとうございました。